Miyeng tabiri pukrimak po taramok sa di ko kurumjari ngasi Yumbalon Lamjing gi kunteres suba tangkak ta thamjari basi Mapok Numitki fall miyeng taminasi ahanpada Nomaijing numit pokpa miyoi singi thamjage Nomaijing numit pokku medi dharma legali lai ningali tirtha laibam na singba legali wangang khonpham phajai amadi landi yamna legande maming chatkali loina na migi maposo adumak panggalle mathangda ningthokaba numita pokpa miyoi singi thamjarake numit asida pokpa miyoi di maithong makalami fajai kam pami yamna sade khajitang na peli pandit oi guncheli loina na indri khudum chali lamchat sajat so adumak fajai leiba pokpa numita pokpa miyoi singi thamjage numit asida pokpa midi fattaba oi kawgalli isor thajade dharma gi lairikta ninda tawi low inkol gi thabakta mai onsin galli amasung atokpa gi nupi pamgalli lan lei awaba leite thongna fai yumsa gesa numita pokpa miyoi singdi budi losing lei atop nupi pamgali kam suk pamgali larik le su beda sasa pami thaujal hei pandit oi mina ikai khumnai sagol sar numit asida pokpa medi beda sastra khangi budi losing lei thaujal hei kam pami mayambu yok thakpa oi lansu lei irai numit asida pokpa medi lan lei punsi sangi niti sastra hauna losat khangi thaujal hei nupi na pami thauna lei aroibada thangja numita pokpa midi lairei lamtu chatkalli khatnaba pami fattaba thabak tawi puksel khoi amasung migi tawimal khangde mihau chawi